Okay. Beth yw'ch enw chi? Marian. Marian. Ffordd Gymraeg. Fi'n gwybod. A fe Cymraeg yw'ch iaith cyntaf chi? Ie. Oeddech mab yn gweud am y stori am yr uned Cymraeg o'ch chi di agor yng Ngwent amser o'ch chi'n athrawes. O'n. A mae'n gofres i, o'n i'n dysgu yn Risga, dysgu mewn dosbarth Cymraeg yn Risga, a dath yr dirprwy, fi'n credu, Tom Jones oedd edrych. A dath Tom Jones na gweud bod rhaid i fi fynd lawr i, bod rhaid i fynd i Cwmbran i ddechrau ysgol. A es i na, a saith o blant a fe oedd un o'n nhw. So, ife Cymraeg yw iaith gyntaf chi? Ie, hwnna oedd y iaith gyntaf fi pam ges i yn eni yn yr ysgol Cymraeg yn Gwaith Garwer. Os weithdych chi cael sgwrs yn y Cymraeg a pham? Sdim ots y fi, wedi gwir. Fi'n gyfleus yn y Gymraeg ac yn y Saesneg. Os cyfle gyda chi yn y cartref gofal i siarad gyda phobl eraill neu staff yn y Cymraeg? Os mae Marian, fi'n credu bod chi wedi siarad gyda hi. Ni wastad yn siarad Gymraeg. A yn y cartref, mae Cymru ar draws y byd, mae pobl yn nabod pobl Cymru i canu. I chi'n cael y siawns i canu yn y Cymraeg? Dwi ddim yn gallu canu, wedi gwir. Pan o'n i'n bachgen bach yn mynd i'r eglwys, dyma'r vicar yn gweud wrth fi i... Nw'n gwybod beth yw'r Gymraeg i maimo, achos oedd yn llais i mor wael. Of gwrs, ath yn fam i'n dros ben llestri wedyn ni. Wedyn, os gweithgareddau yn y cartref chi'n hoffi gwneud? Wel, ni'n neud exercises a chydig llun, mae hwnna'n dda. Ni'n gallu neud pethau artistig yma hefyd. Mae rai yn neud bwyd ac yn bob tro mae rwy festival yn rhywbeth arno ni'n trio gwneud yr un peth. A ni'n gweld amser o'n nhw'n dod mewn, oedd y baneri gyda fflag Cymraeg a'r daffodil ar gyfer dydd Gwyl Dewi. Wnaethoch chi rhywbeth fel cartref i dathlu'r dydd? Wnaethon ni fel hatiau. A'r daffodil arno nhw hefyd. Welldech chi cael sgwrs yn y Gymraeg? Welldech chi cael sgwrs yn Cymraeg a pham i chi'n wellt? Ie. Os pobl arall yn y cartref sydd yn siarad Cymraeg, ych chi'n cael sgwrs gyda nhw yn Cymraeg? Dim tra bod fi'n gwybod nawr, ond oedd fel o'n i'n gweithio chi o fi am a chi yn gweini, a oedd menyw lan lloft dwi'n credu, yn oedd e? Oedd. Fi di anghofio, oedd i o Aberdyfi. Sa'n gwybod sa'n di gwely o sbel nawr, achos fi ddim wedi bod yn ddi-oel a chi ddim yn mynd o'r stafell. So sa'n gwybod pwy sydd. Ydych chi'n cael siawns i siarad gyda'r staff yn Cymraeg? Wel, sa'n gwybod os rhywun ma'n siarad Cymraeg nawr. Ydych chi'n cael y siawns, achos mae Cymru yn draws y byd i gyd, mae pobl yn gwybod Cymru bod ni'n gallu canu. Ydych chi'n cael y siawns i canu yn y cartref yn Cymraeg? Bydden. Dim byd yn stopo fi, mae'n siwr sy'n gwneud. Ydych chi'n mwynhau byw yn y cartref? Do. Fi'n gweud wrth yn unan yn aml bod fi'n lwcus bod fi'n gallu bod na bod fi'n gartre yn y tŷ wrth yn unan. A mae Rodri'n dod i gweld chi'n aml a tili? O, di.
Wedyn, yn dod i weld ti, ydyn ni? A dod i bethau'n ei le. Chi dal y matriarch y tulu? Chi... Dal matriarch y tulu? Matriarch. Ti yw'r O, bos. fi. Ti yw'r bos. Ie, dyma'n gofyn o ti yw'r bos o hyd, ie. Ie. Ie.